Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Kunak tupay kat ngamin. At dadakas anapasamak itinapanan niyo. Ngam nanang, saan nyo ko man apanunutan da jay? Nalpasan, awan mo ti dagas na napasama kanyak. Ngam posible ang mapasamak tumanan. Kat amangan no nakarkaro pa eh. Nanang, Iso amay may sa ti pamuspusan. Tapno saan ka maisagmak. ha? Anya dayta, nanang? Likli ka mo ni Vanessa. Anya? Ngam nanang, apay kumaliklikak ni Vanessa. Iti anyaga po. Gapo ta impang tana ka ni Andro. Gapo kan kuana. Anya? Asino tinagko ng impang tanak ni Andro? Saan ka makapaglibak kanyak, Mateo? Naidanon kanyak ti panangipangta ni Andro kan ka. No asit gampay ni Vanessa. Nanang, Iso atap no awan tidakas ang mapasamak kan ka, anak ko. Likli ka mo nday di Vanessa. Jak kayat nga umasidagwan no makisiningad ka pa'y kan kuana. ngam nanang, amo yung... Siyak ti matungpal iti dahi agundaway, Mateo. Jak kayat asukiran nak. Sipod pa'y iti. Suportaran ka iti anyaman a desisyon mo. Iti anyaman a planom. Nalabsan ti agsarita. Italaang nagdesisyonak para kan ka. Isa pang asim kumaanak ko. Tadinak sukiran. Likli ka mo ni Vanessa. Tapnosan nga agpagad tibiyag mo. O sige nga Rodan Loretta, aganad ka dita. Amumot anariribog pa lang ti amin. Gapo itinabit pa napasamak ka ni gobernador. Aganad ka ha? O sige, bye. Vanessa, kumusta ka no ni Loretta iti kaadda na iti sentro? Nasaya at mat, Mama Helen. Awan ka no ti rumbang apagdanagan takan kwa na. Naimbag ano saan na sinurot iti ti balasuba sa kabsat na. Saan ka no mat, Mama? Iso kayat na ti agtalinad pa lang iti sentro. No day ta ti pagsayaatan na, iso nga ron ti masurot, anak ko. Narigat mo't no pilitan tan nga agsubli dito'y no bilang. Wan nga rod, Mama Helen. Kan may sa, ada pa aramida na iti sentro. As-asikaswan na ti negosyo na ijay. Iso ako nak nga agnaed pay laang ijay. Kusakla amay sa. Saan arumbeng apaglak ni Mateo amakisiningid ka ni Vanessa. Apay kumaasan. Delikado ti panagsiningad takin ni Vanessa. Impang ta ni Andro ti anak taga po kin ni Vanessa. Marcela. Iso akasayaatan pa'y laang ti desisyon ko, Mindo. Kat uray data, numabalbalin, saanan arumbang amakisiningad tapay laang kin ni Vanessa. Amangan numaisag maktamad. Ay, bidot day ta nga ibagbagam. Kanya kumagay ti basol ni Vanessa. Apay nga iso ti mapapasan. Gapo iti pasamak asaan mo't nga iso ti nagaramid. Ay basta, siyak ti masurot, Mindo. Jak kayat amakisiningad tayo pa'y kin ni Vanessa. Narigatan, amangan no agpagad tibiyag tayo. Saan mo ito niya gawawin dito yung balayo di kapsat mo, boss? Kan, jakmat bakit kita di lugan na, no kas di sumarong karta iti mansyon. Jakman na mo iti day jay kapsat ko. Arami din nalatan niya ti kayat na. Panagkita ket saan kayo nga agkatunos apolos niya kapsat. Sa bali ngamin ti ugali ni Loretta. Kayat na ti agbalin anasingpan. Kayat na ti agbiag as simple lang. Di naklamatultulad. Bak na nga. Ado ti negosyo. Illegal ang negosyo, boss. Ket, anya ko mati nakakatkatawa iti daytator ko. Pasensyakan, boss. Pagkawanan na ko ma. Jak magustuhan ti imbaga ma. Pasensyakan, boss. Magrabraba ka klay. Pues, ilugar mo ti mangrabak. At dagundaway ti rin nabak. Saan nga amin akan ito ket mabalin kalatan amang rabak turko.
Tandaan naman ka. Awan timbag-bag ko ni Nana Marcela, Mateo. Naawan timbagang. Kasano nga rod anaamuan na tinapasamak, itinagbagitan mi kini Andro. Jack ammo ah. Ah. Aywan. Ammo kong. Pian niya. Anya ta mom. Mateo. Naibagak ka ni Nanang ko tinapasamak. Amangan isumuti ng idanon ka ni Nana Marcela. Ano niya? Amangan may sungagpay sa Mateo. Amin, talagang awan ti indandanon ko ni Nanang mo. Daytoyan ti maudi arabi amalamayan ti pamilya ni Damian, kabsat Mindo. Ay, huwen solidad. Hinton bigat. Maitabon dan to amin hain. Ay, maitabon dan. Ngam awan apulos ti resulta ti investigasyon. Takasanaw, saan matan ang nagsubli dito dagiti pulis ang nag-imbestigar? Huwen nga raon. Awan Apolos ti serbi ti panag-imbestigar da. Ay, kabsat Mindo. Iso apanagkunak. Ket awan tinamnama amagunod da Damian ti hustisya. Iti napasama kadakwada. Anyan anak kaladladingit ti kasta, Mindo. Punhula unay. Hanggang saan arumbang apailuyos tayo solidad. Agkay kaysa tayo kit di amang sarangat kadagiti dumteng aparikaw. At tatan dito yung batat ti mansyon, boss. Agtalinad na dito itor ko. Agpaliw ta. Mas tawak lang, boss. Apay dito yung mansyon ti rumbang apagpaliwan ta. Kaya't ko ano amuan no niya ter aramidan ni Vanessa. Boss. Iso na lang taamok adinak pastraken dita mansyon. No kasta, boss. Agtali na agtalaan dito yung batog ti mansyon. Wen. Agpaliw ta dito Torko. Sa anak lakit ding agbidot, Mama Helen. Ni Andrew ti adda dita batog ti mansyon. Ang anya ter aramidan na dita. Saan ko ang maibaga? Amang ano palpaliw? Anya? Ang apay. Kastama ti aramid ni Andrew. Komporme latan ti aramidan na. Uray saan nga umno, ipatungpal na, basta mapanunot na. Ay, talaga anagadayo tinagdumaan ti ugali daken ni Loretta akabsat na. Naku namon, Mama Helen. Naalas ti ugali ni Andrew. Idinto ta nakasingsingpet ni Loretta agayem ko. Ado ti tao ita dito. Tada ito yung timaw di agundaway abantayan tayo ti bangkay da tatadamyan. Mateo. Nas kanyag sipot tayo anay bag, Manuel. Naringatan. Amangan no adada ka sa mapasamak. Sigurado nga ado ti may sagmak no bilang lang. Di kagdanag Mateo. Nagwaras dagiti kakadwa tayo. Dagiti kakalugaran tayo. Binilin ko ida na imbag. Nasayat no kasta. Nas kanyag sigurado tayo. Naringatan. Di kagdanag. Imbilin kumot ka dagiti kakadwa tayo magpambantay. Ano da madlaw da nakaditilaw titignay na. Nangruna no saan mo't ataga dito. Ipakamuda adagaws. Kasayatan da ita, Manuel. Iti kasta. Maliklikan ta nyaman asaan anasaya at amapasama. Sa dino nga tang tinapanan ni Torko. Nagalisturot nga tigtig na ya. Kuna nang agsipot lang no adda mabalin na pagnana sumrag iti inaladan ti mansyon. Ang mawan mo ten. Nene. Ni Vanessa ti mawawag. Hello, Vanessa. Iti kanito adi kayo pala pumanaw. Mga yaba kon iti pulis. Anya ka ng tibag pagam, Vanessa. Di nagmabalin nga nilawan Andrew. Amo kasi kasi agda iti batog ti mansyon. Kasi jay nalaing a bodyguard mo. Iso ti agda ita iti nga 20 bakod ti mansyon. Anya? Katap mo mamati ka sa anak amang rabrabak na. Urayog ti aramidan. Hello. Pinutid ng tisaritan ni. Anya nga tati kunan ng aramidan na. Ha! Putok ti paltong day jay.
Anya ti kahit asawan day jay aputok. Just kay. Anya ti mapaspasama kan. Ayan nga tali. Oh, nito ko. Umayan. Oh, Turko. Anya ti napasamak. Bas, naturad na talaga da Vanessa. Amok nga iso din ang paltog kanyak. Imbaglaki din ta dinak na puntaan. Anya. Ala, pagandaran ti lugan. Pumanang tan ditoy. Nangalaam iti dayta apaltog balasang ko. Apay nga amom nga aramatan dayta. Paltog day di papadaytoy, Mama Helen. Nakitak dayto iti drawer iti biblioteka, idi sino kainak dagiti arwatan na, idi nakamasayat pay laan. Aniya? Amom ti agaramat iti kasta. Sa anak pay kat di na irwam, Mama. Tano na irwamak ko man nga agaramat iti kastoy. Napunta ako madya tao ni Andrew nga imuli iti bakod. Ang talaga ka di ani Andrew daychay? Awanan ti sabali pay, Mama Helen. Nila ang Andrew tinaturod nga agaramid iti kayat na. Tinasayaat. Iyawag ko kani Loretta ti inaramid ti kapsat na. Naitabunan ti si bubukal a pamilya dadamihan anak ko. Nanang, Panagkunam, makasubli pa'y nga ta iti normal ti panagbiag tayo nga agkakalugaran. saan ko ang maikari, nanang? Ngam aramidag ti amin para iti dayta. Mateo, anak ko. Saan arumbeng akas ti mapaspasamak ka na tayo? Saan arumbeng nga agbiag tayo iti nalaos abutan? Saan arumbeng nga agbiag tayo iti pagkat? Gaputan na dadaelan ti sigod anapintas. Kanangayad niya glawlaw tayo. Kasano ang maisubli iti sigod ti amin, Mateo? At dapay namnama, nanang. Basta mapasardeng ti operasyon ti pagminasan. Mateo, Ti panangrog iti operasyon ti pagminasan ti nagtaudan ti amin. Iso tinangrog yan ti amin anapasamak diti lugar tayo. Iso amamatiak. Iti kanito ang maipasarding ti operasyon ti pagminasan. Ininot to ang maibangon tayo ti nailumlumen a lugar tayo. Ininot to ang maisimpa tayo ti nadadael nga aglawlaw tayo. Talaga ka di asaan kayo asumurot kanyak, Mama Helen? Agtali na adaklangan iti mansyon balasang ko, tani. Masapol nga agisimpaak ditoy. Mama, saan ka ababaunan ditoy? Kan may isa, adan dagiti nakasaritak akalugaran da Mateo nga agpaay diti mansyon. Ultimo ni Manuel, al-alo kuyak nga agsubli iti sigod at trabaho na ditoy. Vanessa, Isa pa nga asi, Mama Helen, saan ka kuman ngagtrabaho? Ulitak, saan ka ababaunan dito'y mansyon? naalawa nun, balasang ko. Ang mabalin ka di nga agtali na edaklatan ditoy. Sikalatan ti mapan ijayan da Mateo, balasang ko. Alang rod, Mama Helen, sana balit agsubli ak matladagos. Mapanak la sumarungkar ijayan da Mateo. Saan ka kumaapailuyos iti panagdanag mo, Marcela? Panunutom kumamat tirik na ti anak ta masakitan. No ipagal mo agsiningan da ka ni Vanessa. Mindo, di mo ka di maawatan ti kayat ko ang mapasamak. Iliklik ko laeng ni Mateo iti pakaisagmakan na. Ay, Marcela. Impang tanday jay nga Andrew ti anak ta. Anya ti aramiden ta. Rumbang la protektaran ta. Saan ka day? Well, nadaak ditan. Mawatan ka. Ulitak matkan ka. Apaya masapul ani Vanessa ti maekam. Pangaasim, Mindo. Dumngeg ka kanyak. Saan apara kanyak daytoy? Nudikat para iti kakaisuna nga anak ta. Ay, Marcela. Ha? Ne, lugan ni Vanessa ti dimtan. Siyak ti makisango kan kwada. Anyan ti kastoy ang mabasbasak iti diary day deklarin. Agpay sugayam amin dagiti imbaga kanyak ni Loretta.
maipapan iti aramidan day di Ismael ken ni Vanessa. Nakalanad di amin dito'y diary day diklaring akasingin ko. Ay, talaga naalas ti ugali day di Ismael. Awanan pain talaga. Saan apulos ang nagbaliw? Ti kayat na, iso timang manipula iti bihag ni Vanessa. Dila na asyanan iti bukod na aputot. Talagang awan tinapatagkan ko ano saan laat ti bagina. Ay, adda nagsardang alugan iti batog. Kitaag man iti tawa. Diyos ko. Anya ti kayat asawan da ito eh. Sino dagiti armado a lalaki adimtang? Dakas na ito yan. Agayaba kadagos iti pulis. Amangan na niya ti panggap dagiti armado akala at asimangpet. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Siya kumaatalaga ti sumangukin ni Vanessa. Ngam linapdan nak ti amam. Isu nga ita, duwada ngagsarsari ita. Nanang, Kas itinakon anak ko. Amin a plano yung nga agama. Sinuportaran kayo. Italaang asyak mo't dagkid daw. Kat pang nga asim tadi mo gamdan ti rumwar a makisarita kin ni Vanessa. Bayam ati amamlatan ti makisaukan ko ana. sige, nanang. No isuti ko na yaw. Isu nga rod ti matumpal. Sa payla ko ma, tamaawatam no apay asan mabalin asumango ken kada Marcela ken Mateo. Tata Mindo, Di mo ko mapanunutan nga dati naaramid mo asan da nagustuhan. Awan palasang ko. Iso na lang, tada dagiti banag anas ken aliklikan dagiti aginak. Ita agundaway. maawatak, Tata Mindo. Nagyaman akbalasang ko. Alang arod, Tata. Agpakada akwan. Agyaman ang kada kayo. Amangan no niya materamidin ni Vanessa. Gapo iti panangibaon mo kadagiti daduma at taom iti mansyon, Boss Andron. Awan ti bibiyang ko nga uray anya ti aramiden ni Vanessa. Boss Andron. Tinapatag ket adda ijay dagiti buyot tayo nga agbantay. Kasanon, no umawag ni Vanessa iti pulis. Pulis? Uray pa siguro no niya ti araramiden da. Awan to ti agresponde a pulis ija enda. Ha? Ngam, kasano ang masiguradong data, boss? Sipod na isimpaday ti gobernador. Sinigurado nga igam kunti amin nga opisyal ti probinsya tayo. Amin, opisyal, Torko. Uray pa'y marunot ti ramay da nga umawawag iti kwerpo ti pulisya. Awan to ti agresponde di mansyon, Torko. Iso nga awan ti rumbang apagdanagang. Tamo ka panggurahan kan ni Mateo, Vanessa. Wano uray ni Nana Marcela ko ma. Isong arod amas daawak, Manuel. Apay asaan dak akayat akasarita. Ang mga not no dalang pakakumikumanda. Manuel, nadnadlaw iti panakisarita kanyak ni Tata Mindo. Nalawag di ko nana. Baybay ak kano pay laang dagiti agina. Tasaan da pay ang nakasagana asumango kanyak. Ha? Ang mga not no da pa kainaigan ti pananipaturong ni Android ti paltok kan ni Mateo. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Manuel? Anya ang pinaturungan iti paltog ti... Ne, agon unit ti cellphone mo, Vanessa. Ha? Mabitlaan.
Hello, Mama Helen? Hello, Vanessa. Adarmado ang lalaki diti mansyon. Anya, umawag kayo iti pulis. Umayak ditan. Itay pa'y lang umawawag ka. Ngamawan mo't lang ti umay dito ibalasan ko. Anya? Oh, sige, Mama Helen. Umayak kon. Agawid ak itamot laang. Bye. Anya tinapasamak, Vanessa? Naskan ngagsubli ak ija mansyon. Adda kano armado ang lalaki ijay, kuna ni Mama Helen. O sige, inakon, Manuel. Gusto ka, boss. Talagang awan pa'y lahang tinapan Ijapolis. Day tati nyawag dagiti kakadwa tayo nga da itay jay. Kunak tumot nga mintor ko. Mabutang dagiti pulis amang tubngar iti bilin ko kadakwada. Sana mabalin ang mapandakit din iti mansyon nga uray at dati umawag kadakwada nga agpaparayan. Ngam apay idi, boss. May salaeng nga awag dagiti agindig iti mansyon. Mapanan adagos dagiti pulis. Gapo to si bibiyag pa idi di senyor. Ngam no itatawanan, Torko. Siyaklangan titong palan dagiti pulis. Laglagi pang timbaga. Tengel ko aminan nga opisyal iti daytoy a probinsya. Isu nga awan ti jak kabalan nga aramidan ita. Boss, Isu nga uray anya ti mapaspasama. Awan ti asino man a makapapanaw kadagiti tao iti asideg ti mansyon. Agbantay dayjay. Adda saritaan ta, Mateo. Kaibagbagak laeng asaan arumbeng ang makisinmingid kapaykin ni Vanessa. Saan ka di? Ngam nanang, nalawag jay imay imbaga ni Nana Soledad. Napan ni Manuel iti mansyon. Gaputa adda armado a lalaki ijay. Day tangarod kat. Isu asaan ka akayat apalubusan amapan ijay. Delikado anak ko. Agan ang nadak, nanang. Saan kayo amadanagan? Mateo. Nanang, pangasiyo. Maawatan niyo kumamot no aping aramidag ti kastoy. Nagasagana ang ngagtungpal kada kayo. Ngam gaputa marik na ngagpagad da Vanessa ita iji mansyon. Kastamot ng da Manuel asim maruno ijay. Nasken ama panak. Nanang, maawatan dag kuma. Gusto ni Mateo, Marcela. Saan arumbeng abay-bayan na dagiti kakadwana. Dagiti kakalugaran tayo anapan ijay. Kasanon no dadakas ama pasamak. No adarangat ama pasamak. Kat maisagmak ni Mateo. Dakkel ti panagtalag ko iti namarswa. Amo ka di nabaybayan ti anak ta. Iswa di kag danag. Ay, ijak ang mo, Mindo. Jak ang mo no anya ti rumbeng apanunutak. Napalalo ti panagtibayok. Kumararag ta iti namarswa. Isulang ti makatulong kada tayo iti kakastoy agundaway. Awanin sa balibay. Kagiti awanan pait na mamirmiraot. At dada kano ita iti mansyon. anya? Ne, apay nga dada ijay, boss. Anya teraramidin da ijay. Nalapit na nagpaarayat kadakwada ni Vanessa. Anya? Agin tuturid da ijay, Boss, kasayatan siguro na ipalikidartan da ijay itamat lang. Anya ti kayat mo asawan. Bilin mo lang ti sigurado nga or-orayan dagiti kakadwa iti mansyon, boss. May salaeng nga bilin mo. Agranipak dagiti igam da. Kat sigurado ama ibos dagiti aging tutured nga adda ita iti mansyon. Saan? Jak mabalin nga ibilin da ita. Anya? Ngam, abay boss. Nalawag akar-karitan takan. Gapo iti kadada ita ijay. Idin to taad damot ijay dagiti armado at tao tayo. Jak mabalin ti agaramid iti kalukwan iti mismo asango ni Vanessa. Boss. Luwapasamak da ita. Sigurado asyakmet lang ti madaksan. Nakarkaron ang madadailak ni Vanessa. Isu asaan ko ang mabalin nga aramidan da ita. Toko. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Apay nga da dito'y samot ti mansyon dagiti agindag ija ayan da Mateo. Anya ti aramidan da dito eh. Anya ti kayat asawan da ito eh.
Uray ni Mateo. Adda dito ay. Dumsagak. Mateo? Loretta. Anya ti mapaspasamak dito ay. Loretta. Kasayaatan siguro na umunag kan dita mansyon. Ang mga nonya pati mapasama kita dito eh. Abay! Asino dagiti armado a lalaking adda dito ay. Saan ka kumanyag damag bay? Alan, umunag kan iti mansyon. Ibagam ka davanay sa kanana Helen. Nga agtalinaid kayo itinatalgad apasit ti mansyon. Iti kasta, saan kayo aman ano? No bilang tadda mapasama ka saan anasayaan. Ala, agtignay kang Loretta. Mindo, kasayaatan siguro no mapantamat ije mansyon. Talaga aming nagtibtib payo Saan, Marcela? Agtalinaid talang ditoy. Urayan tate pa nagsublida Mateo dito lugar tayaw. Mindo, Saan amabalin aso marunuta ijay? Day ta tinaingat abilin ti anak ta. ngam kasanaw no dadakas ama pasama kadakwada ijay. Ay na, saan ngamin aday ta ti panunutem? Saan arumbang agpanunot ka itiniga ti ibaw? Ay, Day ta kumamot ti tantandaan na, Marcela. Tutimteng ije ni Loretta kapsat mo, boss. Anya teramit-timitan. Oh, Natangken dagiti marigrigat, boss. Sigurado asaan da pumanaw ijay. paragunak. Bili na kung dagiti buyot tayo apumanaw iji mansyon. Boss, Ngam umawag akmat lang iji presinto. Kaya't bili na dagiti pulis nga arestaran da amin dagiti marigrigat nga adda iji mansyon. napintas data na panonot mo, boss. Mayatlaw na eh. Kastalangan ti arami, doktor ko. Day tati kasayaatan nga aramitan. Jaklakit dagbidot Loretta. Buyot ni Andrew dagiti armado nga dayti paraangan ti mansyon. Anyan ni Manong Andrew, nupod no abuyot na dagita. Awanan ti sabali pa'y nga agaramid iti kastol no saan na isulaan. Talaga amang butbutan ni Andrew. Nang runa kat as-asikaswanan ti abogado, ti pan naka-pull out ti amin as shares day di papa, kadagiti amin a negosyo da. Kasta gayam. Saan lang aday ta? Talaga nga imparupak ajak to makikalay sa kankwana. Vanessa, Amok amaawatan na. Saan ka di, Loretta? talaga man. Sipot pa idi. Tila ang nakaamak ita. Ang mga nanya ti mapasamag. Nang runa kat addamat dita da Mateo. Day tangarod kat. Amang ano... ha? Adan timanaw alugan. Timanaw san dagiti armado. Itatapim manawan dagiti armado ang lalaki dito isangot ti mansyon dagiti Villaflor. Nas ka na pumanaw tayo maten kakadwa. Saan na rin ba? Ada dagiti polis. Arestarin nyo amin dagito. Mabitlaing. Saan ada kami ta-arestarin nyo? Mabitlaing. Saan kan arumar balasang ko? Saan ang mabalin, Mama Helen? Saan ada Mateo ti rumbang nga aristaron dagiti dimtang a pulis? Vanessa. Saan ko ang mabalin na baybay anda Mateo? Isa arumwarak. Siyak ti mangibaga ka dagiti pulis. Asaan ada Mateo ti makagapo no apay ang nagpaarayat tayo kadakwada. Ay na, pasensya kan kabsat Marcela. No kapilitan nga imaya kundi ti balayaw. Nalaos nga mintidanag ko. Maawatan ka, solidad. Takas taak matlaeng. Agtib-tib bayo ak talaga. Asino nga tayo nagijay nga armado anapan ijay mansyon. Ay, un nga road. Tirigat na. Amang anuan niya ti pagbanagan dagiti agindag dito'y anapan ijay. Day tangarot ka. Ay, jaklakit di maaklaw no adakit it. At dagiti kakalugaran tayo anapan ijay mansyon. Simbang patdan, Marcela.
Boss, saan mo't laeng ana arestar dagiti pulis dagiti ama mirmiraot? Uwan nga rod. Takasanumot ngamin. Mismo na davanay sa tinangati pa kadagiti pulis ang mga restar kuma kadagiti mamirmiraot. Boss, Jack Macklon dahi to'y ko. Tikayat ko. Maparigat dagi jay. Nang runa dahi jay amatayo. noon yaman ti pampanunutem. Ibagamlaeng, boss. Nakasagana ak amang ipatungpal. Turko. Noon niya ti ko ng boss. Mangriribok ak manan iji lugar dagiti awanan bain. Ah, Tangay agin tuturod dagitagin dagijay. Nang runa dahi jay amatayo. Rumbeng lang arod ang mapapasan da amin saan ka di. uwan nga agpaisuan niya. Ti basol ti maysa. Basol da amin. Isu arumbeng lang ang mapapasan da amin. Talaga met, boss. Katkas itinakunakon. Nakasagana ak ang mga rami ti tanyaman na kayat mo ang mapasama. Urayan niya pa'y data. Uray kasanupay kapagad. Siya kon timagam mo. Turko? Siguraduan lang nga nadalos ti panangisayangkat mo, ha? Namnamayam data, boss. Ala. Dungi ka kanyak. Ibagak ti aramidam. Ket ti kayat ko. Ipatungpal mo ad dagos. Nadlaw mo ka di ti panakisarita kanyak ni Mateo, Loretta. Vanessa, Nalamiis ti panakilangan na kanyak. Dandani dinak pa'y kasarita. Kasla napilitan laang. Gaputain sakit ko ida kadagiti dimteng a pulis. Anya ti basol ko, Loretta. Jack amo, Vanessa. Di mo't nagpakni akbiit ijay sentro, tadya kayat ada kami ka ni Manong Andrew. Uwan nagpaiso. Ni Andrew. Ha? Apay ni Manong Andrew? Malaksid nga isulaang ti amok ang nagipatulod kadagiti armado di ti mansyon. Agdapay inaramid na a posible nga iso ti makagapo. No apay analamiis ti panakilangan itakanyak ni Mateo. Uray ni Nana Marcela. Anya di kayat mo asawan? Dungag ka. Ibagakkan ka ti amin anaamuak ka ni Manuel. Nasayaat mo't no saan mo akinasarita unay ni Vanessa. Kasayaatan nga iruam munti bagim, anak ko. Oy, nakababayin kiti ati kas diyang naramid ko, nanang. Anya ko matipagbainam. Awan ti rumbang apagbainam, anak ko. Nanang, saan ka di kinaawan respeto ti kas diyang naramid ko? Insakit na kami kadagiti dimteng apulis ang mga ristar ko makada kami. Kalpasan na, saan ko man laki nasarita na imbag? Nagyaman naglaang. Kalpasan na, pimanaw kami. Ay na anak ko. Nasayaat kit di tanagyaman ka pa'y. Tano panunutan anaimbag. Isupay ko matirumbang anagyaman kan ka. Tada kayo tinapan imarayat kadakwada ijay mansyon. Nanang, Oh, saan kitin? Agpaiso timbaga kanak ko. Iso ko matirumbang anagyaman kada kayo. Ta isuda tinapan nyo inarayat. Amo balasan ko. Dakkel ti atap ko at talaga at ti inaramid ni Andrew ti makagapo. No apay akas jay ti panakilangan itakan kada Marcela kan Mateo. Mama Helen, Tauray no asino nga ina. Aramidan na ti amin. Tapno mayali ka na ti karadkad ti anak na. Nakabutbuteng ti kasjay nga inaramid ni Andrew. No para iti maysa nga ina. Kasanon no nakalbit na ti gatilyo ti paltog kat napatay na ni Mateo. nakarkaro itan nga awan ti serbi kanyak dayjay nga Andrew, Mama Helen. Ngamnas kan nga agan nagkalatamat, balasang ko. Saan mo nga amo, no anya ti kabailan ng aramidan. Mama Helen, Nakita ko ti pudno aburik na. Kat amok, kabailan ng aramidan ti uray anya, basta matong palakit di ti kalkalikaguman na. Isu akasapulan tinananay apanagan na.
Uli maganda aglaw-law, Torko. Wen, boss. Agtignay ka nga rodan. Las ka na madadal timula dagiti awan ng bain. Iti kasta, agnakam da. Boss, relax ka kadilang. Kung naktungot nga minkan ka, nga oray syaklatan ti umay dito'y talon dagiti kagurkuram at tao. Kaya't ko may matangan ti mapasama ko nakmet. Iso si Murotak. Boss, Ala, nagtignay kan. Kalpasan na. Agkamang tali ta pagminasan. Siguradong awan ti makadlaw kadata. ariklado ang boss. Agtignayak nga rote. Apay adi ka pa'y maturog, Marcela. Apay nga da ka pa'y dito'y sa alas. Jak makaturog mindo. Napalalo ti panagdandanak ko. Panya ko matipagdanagam. Kat adamot dito'y balay ni Mateo nga anak ta. Kinapudno na. Nakaturog pa yan. Jak man amo. Basta nakaro ti panagtimbayok. Jak amunuan niya ti makagapo. Ay, si kakit di mait. Kabisado kong ti bakik mindo. No kastoy ti marikriknak. Amok nga dati saan anasaya at amapasamak. Anya, ang manya kumangay dayta. Dayta ti jak maibaga. Nga mamati ak nga dati saan anasaya at amapasamak. Agparparik na kanyak dayta. Una yan. Tsakpat lakot malapdanan ti panlakawaw ko. Bumangon ak panlaang antay na uminom. Sa bagay, masansan ba't kit di akas tuyak Ay, bakarik na ak iti panlakawaw. Tunggal Nay, apay akas laga sa bali ang mapaspasamak di tarwa. Medyo dakkel ti kang titawa. Madlaw ti kasla. Na, anya nga tanti mapaspasamak. Ay, kitaot man. Ay, Diyos ko! Adauram! Ay, Manuel! Manuel, anak! Ay, agring ka! Adauram! Manuel! Makita, boss. Manipod dito'y ayan ta dito'y pagminasan. Makita pa'y laing tinaranyag atang-atang. Ipasimudaag na talaga alinamot ti apoy dagiti kalapaw nga adda di kataltalunan. Dagiti marigri katakunan. Gusto ka, Torko. Kita man, nuan niya ti aramiden dagiti marigrigat ita. Ti pagmayatan na, boss. Kas iti sigot. Awan to Apolos ti maduktalan da nga oray pa'y magnat investigasyon. Sino ko mati ang-imbestiga? Dagiti pulis. Diyak lapat yan, nag-imbestigar dagi jay, Torko. Wen, boss. Ngamin, igamon ida. Natapalam amin ang ida, iti dakkel agatan. Pudno na sipsipan tayon ti apoy. Ngam naladawin ti amin tatang. Linamot ng dagiti kalapaw nga adda diti taltalon. Ay, wen nga ron anak ka, oh. Kati makapaladingit. Iso ti pan nakadadail pa, dagiti mula dito italtalo na dandanin maapit. Oh, tatang. Sino ti responsability na ito yung napasamak? May salaeng atao ti atapag tatang. Sino? Awanin ti sabani. No saan ani Androng. Aniya? Day tatagpaiso. Awanin ti sabali pa nga amok a posible nga utek daytoy anapasamak. No saan nga isulay. Ay, nga mawan ti pamanagnag tayo, anak ka. Oh, day tatirigat na ita, tatang. Awan Apolos ti pamanagnag tayo. Itala ang anabasak ti text ni Manuel, Vanessa. May papanitian niya. Adamanan saan anasayata na pasamak iti lugar da. Malaksid anadadail dagiti dandanin maapit amula da. Nauram kano dagiti kalapaw iti taltalon da. Anya? Kasta ti text na kanya. Ada ka din na isag makagindag ijay? Awan matkit di tinadakamat na.
Loretta, kuyugan nak. Mapantay jay. O sige, kaya't kumatamamuan, no anya talaga tinapasamak ijay. Boss, si kunitin niya wag niya biniling ko anapan nagpaliyo. Apurido ti amin niya gindag iti asidag ti pagminasan. Talaga kasta ti kayat ko mapasan. Kasi tinaibaga ko, ti basol ti maysa. Basol da amin. Nagsaya at kat kuman, no day talamang paltog kadakwadan ti aramiden tayo, boss. Oo. Saan tayo mapalin nga ipatong palatan ti kasta? Nakadkadlawan ada tayo ti responsable no aramiden tayo dayta. Sa bagay, ngamnoan nyaman ti sabali paya kayat mo aramiden. Ipagamlayan kanyak, boss. Si Sasagana at amang ipatongpan. No dayjay nga Andro ti atapo manak ko. Nakarkaro nga rudan arumbang aliklikam ni Vanessa. Nanang, Uray no kunayo nga awan ti pamanagnak. Amok nga da pa kainaigan ni Vanessa itinapasamak. Nanang, apay kumaan ni Vanessa ti pabasulin nyo. Ni Andrew ti atapak nga utek ti kasdyan na pasamak. Ngam apay ni Vanessa ti dakdakamatin nyo. Nalipatam ka din ti pangtaken ka ni Andro. Aliklikam ni Vanessa. Ano niya? Nalabit aga po tadi mo liklikan ni Vanessa. Datayo mat alumugar dito'y ti parparigatan ni Andro. Nanang, Nasirib ka anak ko. Mamati ak nga da pamalpalat patam itinakunakkan ka. Iso akasayaatan no mamimpinsanan aliklikam ni Vanessa. Talaga ka di gawan ti sabali anadlaw mo. Idi nakitam ti uram idi rabi eh. Solidad. Ay awan kabsat Mindaw. Idi nagtanawak iti tawa ti balay me. Nakitak anaranyag ti tangatang. Gapo iti pan nakauram dagiti kalapaw ijay taltalon. Ay, Day talaog ti nakitak. Awanan ti sabali pay. awanan puso ti mga aramid iti kastoy kadatayaw. Panagkunak kat kayak na tayo aparigatan. Ken butbut ngayon. Anya ti kayat mo asawan Mindaw. Nalabit akayat na tayo abot-but ngayon. Tapno pumanaw tayon iti daytoy a lugar. Anya? Dayta ti atap ko. Itamang pa nga umawag kanyak ni Loretta. Kanya nga tati masapol na aya. Hello? Manong Andrew, nasayaak man kasi nung batang ti angawag ko ka. Kanya ti masapol mo. Apay nga mawag ka. Dimit ko na nga iti kaano man. Awan ti masapol mo kanya. Adalaan kayat ko adamagan ka, Manong. May papanitian niya. Adda ka di pa kainahigam itinapasamak dito yung lugar da Mateo. Ne, anya ka di mananday tang ibagbagam. Anya napasamak dita lugar dagiti marigrigat nga ibagbagam. Adda saan anasaya at anapasamak dito eh. Kayat kong amamuan, no adda pa kainahigam itiray ti anapasamak. Awan ti amok iti ibagbagam. Makapasuron ka ba? Kasayaatan no putdekon ti awag na. Iti kasdya pa nagsasaw ti kabsat ba. Masigurado nga damanan iti lugar dagiti mamirmiraot. Talaga natangken ti ulo ti kabsat ko. Boss! Taron! Oh, Nagkapuha ko ni tayan dagiti buyot tayo. nasayat motor ko. Ala, agtugaw ka. Tadda na patag apag saritata. Tawatan pa di matla amin ngayon baga. Wen, boss. Ngam, mas tawak lang. Apay ngay apanawan nag dito eh. Rumbang ko mga ikuyog na kiti lugar apapanam. Nang runag kat ijay tinakatayan day dito daw eh. Siyak lang ti mapanijay, turko. Kaya't kung agbati ka dito eh. Tay talag kukan ka ti amin. Boss, Kabayatan ti kawan ko. Sikatin mangituloy ti aramidag. But-but ngem dagiti agin lalaing amamirmiraot. si kalaeng ti pampananotek, boss. Tikaragkad mo.
Anya ti kayat mo asawan, Torko? Delikado iti day dya lugar. Gapo iti napasamak iti day di Dudoy. Kastamatan iti ama day dya Vanessa. Ngam, apayanas ka na mapankapay lang ijay. Turko, awan ti rumba nga pagdanagan. Sa anak amaan ano ijay, ta sa anak met adara soldos akas iti day di Dodoy. Kastamatan iti day jay nga Ismael. Berber nga samlatan ti sigot na kasosyo, boss. Ti ama ti babae akayat mo nga sawaan. Kinapudno na, Torko. Idinaduktalak a sweet-sweety kenakday di ama ni Vanessa. Napukaw namin pinsan ti panagram ko kankwana. Anya? Dito pweso. Namuha kadakdakil gayam nga amang ti kwarta day di amak iti amin a negosyo da. Angem di na imbagbaga kanya. Kastagayan, boss. Wen, Torko. Ah, Naimbaglakit din ta na ilembang day di amak dagiti original a papeles ti amin a negosyo da. Ket, idinasukainak dagiti legal a dokumento. Natural. Inaramid ko ti rumbag. Imparupak iti day di Senyor Ismael adakdakkel ti karbanga kadagiti negosyo mi ngem iti iso. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pasensya kan, Vanessa. Ngam da ito'y kuman, ti maudi ayo umay mo dito'y balay mi. Nana Marcela? Diyak kayat ako maaro ti dakdakas ama paspasamak. Kat panagkunak, kasayaatan no saan kayon ngagbalin anasingad kin ni Mateo nga anak ko. Apay Nana Marcela? Anya ti makagapo? Apay akala at akastamatan ti bagbagayo. Diyak kayat ama isagmak ti anak ko, gapukan ka, Vanessa. Iso apang nga asim ko mabalasang ko. Talumikli kamagtan. Anya? Nakakaasi ak amang al-alukoy iti anak ko amang liklikan ka. Iso asapay la ko matapat gambat da ito akid daw ko kan ka, Vanessa. Ulitak, diyak kayat ama isagmak ti anak ko, gapukan ka. Iso akasayaatan no aglinniklik kayon. Tapno awanan ti dakdakas pay ama pasap. Saan naklunan ni Manong Andrew nga adda pa kainaigan na itinapasamak dito lugar yun? Loretta, Pinutid na pahikit diti saritaan mi itay inawagak. Katamutlatan. Nakaruman ang tipongtot na. Apaman anaamuan na nga adaak diti lugar yun. anyangay nga raw. Awan mat nga man di pamanagnak may. Ngam, sigurado kayo kading nga adda pa kainaigan ni Manong Andrew? Kasi tinako Loretta. Awan ti pamanagnak may. Isong agpatin ka kami laangan iti atap Manuel, Nga mamati akasan nagsardeng ni Mateo. Agaramid na iti pamuspusan. Tapno maamuan na. Noon niya talaga ti mapaspasama. Dagiti bilin ko kan Torko. Di mo liplipatan. sumurtak langin kan ka, boss. Tapnod da kadwam. Sanan ko nakmet. Nasken ngay patungpal mo dagiti bilin ko. Ket no maramid mo ti amin bayat ti kawan ko diti probinsya. Maya dayo iti panagatap da nga adda pa kay naigak iti anyaman a mapasamak. Boss. Nalawag ka di Torko? Oo, wen, boss. Ket bayat ti kawan ko. Agnaid ka diti balay. Kang runaan ti amin. Ipatungpal mo dagiti imbilin ko kan ka. kastagayang tinapasamak iti panagsarita yo kanina na Marcela. Vanessa. Uwan, Loretta. Nagsakit a panunutan agapo ka ni Andrew. Likliklikan dak dagiti tao anasidag kanya. Vanessa, nasakit. Ngamnas kan ngagbalinak anatingkar. Sa anak a pailuyos. Mamati ak adumtang to ti gundaway a maurnos ti amin.
Siya kung tagkid daw iti dispensa, Vanessa. Ha? Dispensa maipapan iti anya. Maipapan iti naalas nga aramid ti kapsat ko. Saan? Awan ti bason mo. Ni Andrew ti makagapo. Kat saan aron bang asikat tagkid daw iti dispensa? Tinasaya. Saan tapay nga aglayon iti mansyon? Dumagas tapay iti igid ti baybay. Itay pa'y adi ka matagtagar. Dinak pa'y pinagunyan Apulos. Kaguran kadi, gapo iti panang diret sakin ni Vanessa, nga agliniklik kayo pa ilaan. Nanang, Rumbang la ko maamaawatan nak, anak ko. Para iti siguridad mo tinaramid ko. Diyak kayat ama isang maka, iso nga inaramid ko ti kasjay. ngam saan arumbang ada kami kini Vanessa ti mapapasan. Gapulaeng itinaalas nga arangid day nga Andrew. Nupod numan bilang nga iso at talaga ti utek ti amin ang mapaspasamak di ti lugar tayo. Ay, pangaasim ko ma, anak ko. Saan mo nga isakit ni Vanessa? Diyak kayat amangag pa'y manipod ka nga isaksakit mo ni Vanessa. Kasla makipagrik-rik na kanyak dagiti dalloyon iti taaw, Loretta. Anya ti kayat mo asawuhan, Vanessa? Idi, no daak dito igid ti baybay. Maginawa anak. Mabang-aran ti uray anyaman adagansan amarikrik na. Ngam ita, agtaltali na agtilitay iti kaunggak. Vanessa, adaak laang ditoy. Agayam ta. Kat mabalin mo ayob kas kanyat ti anyaman amarikrik na. Loretta. Sige lang, Vanessa. Adto'y dagiti abagak ang mabalin mo apag sa dahagan itay. Kan iti uray kaano man. Agyaman na. Takanayon nga adda ka amangan andingay kanya, Loretta. Saan ka ang mabalin abaybayan? Agayam ta, Vanessa. Data nga rod ti rumbang ngagsim naranay. Latan ti makipagbantay kada Manuel anak ka. Tanang, Amok ang maladladingitan ka gapo iti desisyon ti inaam. Gapo ta amok, noon niya talaga tirignam para ka ni Vanessa. Mateo, ikagdanag, kabisado kong tinam. Mamati ak ngagbaliw tumutlaang ti panginding na. Iso abay-bay ang pailaang ti inam. Mamiris ng tumutlaang asaan gayam arumbang ti kasjay a desisyon na. sapel ako mga ron. Takas tangag paiso, Tanang. Agtalag ka, anak ka. Kabisado kong jainam. Dumteng tumutlat ka nito ama amiris na abid daw tinagbalin a desisyon na. Hala, dito'y kalatan balay. Saklatan, timapan iti ayad na Manuel. Aniyan balasang ko. Siyak ti malading itan iti kasta makitkitak alangam. Mama Helen. No siyak la amay saan ko akanunungan ti kasya a desisyon ni Marcela? Saan arumbang ti kasya eh? Ngam sikan tinag ko na, Mama Helen. Dagiti ina. Aram idan dati amin. Tapno mailiklik iti paggad dagiti anak da. Ay, Ngam sana bali. Ika gumaak ti agbalin anatib ka. Sa anak apailuyos iti day ti amapaspasama kita. Ika gumaak ti agbalin anatib ka. May samot jay amam, natangkan ti ulo na. Imbagak matangkan ko na asaan pa'y laang amapan makipagbantay. Nanang, Pasensyakan anak ko. Ngam napatag kayo kanyak iti amam.
Aramidak ti amin tapno mayadayo kayo iti pagkan. Saan ko akayat ama isagmak kayo? Maawatak, nanang. Nasaya at matngaron no kasta. Aday tamat kaya man ni tatang. Nagawit mo't lahat. Ayan ni Vanessa. Saan pa'y matarin mo hari kisilet na, Nana Helen? Mala, saan ta pa'y laringan? Napuyatan lakit di na ichay. Maladingita nagparakan kwa na, Nana Helen. Nang runakat amok ati kabsat ko ti makagapong. No apay akas dya ti mapaspasaran ita ni Vanessa. Loretta, Tugngarak dagiti saan anasayat ngar aramida ni Manong Andrew. Iso na laeng, tawan mat apulos ti maaramida. Naturay ti kabsat ko. Sigurado adinak matla ipangag dayjay. saan abalen balasang ko? Lumiklik kalatan iti posible a pagsubangan yung agkabsat. Amangan noon niya pa'y ti aramidan nakan ka. Wala na. Ngamnas kan nga agawidak ita iti balay ni. Amo ka din ni Vanessa nga agawit ka. Saan, Nana Helen? Saan ko ana ipakadakan kwa na? Aniya, ay tinasaya at sumurotak. Kuyugan ka, Loretta. Nakaragragsak kansa, Mindaw. Uray kaskasan nga men. Napunas ti panagdanag tayo amin nga kakalugaran. Gaputa sumagmamanon nga aldaw ana uli magtaglawlaw. Pudno, amang anoan yan tumanon ti mapasamak. Asaan tayo anam namaan? Soledad. Di mo't kasta tinapasamak iti kalabas. Nagtalinaad ti linak ken kapya iti sumagmamano nga aldaw. Kalpasan na, nakla at tayo latan iti napasamak. Ay, Kat posible ang mapasamak man ti kasta Mindaw. Iso ano siyak, diyak pa'y lamaala ti agragsak. Marikrik nak ngamen, asaan pa'y analpas dagiti riribok, ama paspasaran tayo nga agkakalugaran. May kalagayam na nga ti Badon, Loretta. Wen? Talaga ka di a pinagnaad na ka dito ni Manong Andrew? Wen, Loretta. Binilin na kasyak pa'y laeng ti makam mo ditoy. Kabayatan ti kawan na. Sa dino nga min, tinapanan na. Ada na patagabanag ngayon na si kaso na. Sa dino nga rin tinapanan na ko na. Laban ni jay lugar anak isagmagan day di Senyor Ismael. Anya? Sige, panawan ka. Napanen. Anya nga tati. Ni bos di mau awaga. Naskan amasong patak at dagos. anya tinaramid ni Loretta dita balay. Nangalay ti kawis na, boss. Dinamagnak ka di. Uy, boss. Katkas iti na pagsaritaan ta. Imbagak no sa dino at talaga tinapanan. Nasayat no kasta. Amok ang maidanon na ni Vanessa ti amin. Boss, kasano no nakarkaro niya agatap ni Vanessa? Ang mga nuatapan na nga iso nga agdaga nita. Kapota abda at talaga ti pagkainaigam iti pang nakatay ti amana. Di nanto atapan dayta. Ngamin, adda nagsaritaan mi ano maduktalat no anya talaga tinapasamak iti day di amana. Umanugutan iti kayat ko mapasamak. Tibilin ko nga itor ko. Naipatungpal mo ka din? At dandag iti nabilin ko ang mga ramit iti umuna abilin mo. Boss, saan ka matanagan? Nasayat law na itor ko. But-but nganyo dagiti awanan bain amarigrigan. Nagapwam ayamin to. Itay pa'y lahang asap-sapulan ka. Di ka pa'y nagpakadamot kanya. Anya kalakit din aya Marcela. Apay aya akasta ka.
Napukawak labaset iti imatag mo, madandanagan kan. Ay, san kang agisam-isam akasta. Amumot anak bagad ikan dito'y lugar tayo. Nakamamakan dagiti mapaspasama. Ay na, Marcela, di ka unay kunak madahin. Mga nuan nyakit di mo ti mapasamak ken ka. Gapo itinalaw sa panagdandanag mo. Saan ko amaliklikan? Nang runak at nagaduti saan anasaya at anapasamak dito'y iti kalabas. Dayta tinakabut-butang. Anya day jay. Rayi pakipaltog dagi jay. Tingam, sumrek ta dita balay ta mga nu. Mindaw! Ay, Mindaw! Ka dita balay. Katingam. Ay, Mindaw! Ay, Diyos ko! Tulungan na kami! Matayo! Ti Amam! Matayo! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Noawan ita dito'y probinsya tayo ti kabsat mo. Sa dino tinapanan na. Kunaman ti kabarbaro at driver na. Anapan kano iti lugar ang nakaisagmakan dahi ti papaham. Anya? Anya ti mapan na aramidang ijay. Tsaka mo, saan ako na nagdamag pa'y? Tadyak magustuhan tila nga ti kabarbaro at driver bodyguard ni Manong Andrew. Pinagnadnakit din iti balay. Ay, kan may isa, mas daawak mat. Anya ti aramidan ni Manong Andrew iti lugar, anak kaisagmakan dahi di papam. Ad dalakat nga rodan nga agata pa, Loretta. Iti anya? Nga amangan no talaga nga adda pa kainaigan ni Manong mo iti napasamak iti day di papa. Anya? Ngam Vanessa, agnangabit ka ni patay ni Manong idi na isagmak day di papam. Adda idi iti ospital. Saan apa nang sakit iti kabsat ko? Ngam, kasano kumang adda pa kainaigan na iti napasamak iti day di senyor. No iso amis mo kat agnangabit kan ni patay. Mindo! Ay, Diyos ko! Anyan na ito yung mapaspasabag. Nan, Mindo! pangasay ko. Ang mga nuan niya ti mapasamak kada kayo. Saan kayo ko mga pagungga? Agkalma kayo layan. Kasano ko mga kalma ang anak ko? Madama pa'y langas asikasuan dagiti doktor ti Amam. Nanan, Diyak langit ni Maklon na dadaka sa mapasamak iti Amam. mabit lang nanan. Kasaritak ni Manuel. Bilinag amapan mga lakadagiti kasapulan tayo dito ospital. Kumusta ni Mindo, anak ko? Jak pa mo nanang. Itay pimanawak iti ospital. Asikasun pa lang dagiti doktor. Ay, Diyos ko. Kasla delikado ti sugat na nanang. Iti ngamin baro kong ti sugat na. Ay, Diyos ko. Sapay lang ko maata makalasat ni Mindo iti kasjaya na pasamak kan kwa na. Kasla mo ti karkararag mi amin nanang. Kat, apay ngay apimanaw ka iti ospital. Kasapulan ngamin damatayo ti aramatan di ospital nanang. Kan, nasken nga ibalinot ko ti balay da. Ta si lolo kata pinanawan mi ta intaray mi di ospital ni Tata Mindaw. Ay, pumuto na ya. Anya ka din dagito yung mapaspasamak. Kan may sananang, dinamag ko da Tata Pakito. No naamuanda no nagtaodan dagiti putok ang nakaigapuan ti pan nakapaltog ni Tata Mindaw. Kat, anya ngay, namuanda ka din. Saan nanang? Saan daan naamuan no sa dino ti nagtaodan dagiti putok? Ultimo dagiti pulis. Saan da nga amo no nagtaodan dagiti putok? Ay, Diyos ko, kasano nga rudan? Asino ti agsungbat iti napasamak ka ni Mindaw? Jak pay laan mo no kasano nanang. Nariribok pay lang ti amin. Ay, punag pay sak. Ang mga no saan pay lang nga amo da Loretta tinapasamak. Tinasayaat. Awagak ni Loretta.
Kinunam iti naminsan nga da nagsaritaan nyo ka ni Andro saan ka di? Anya nagsaritaan, Mama Helen. Kinunam akinarit mo ni Andro. Ano maamuan na no anya tipod no napasamak idi napapatay day di papam. Kat umannugot kamatlaang ang makikanlay sa kankwana. Ha? Saan nga ta aday tati makagapo? No apay anapan iti day dya lugar ni Andro. Anya? Day ta kat atap ko laeng balasang ko. Sa anak asigurado. Diyak amo, Mama Helen. Diyak amo no anya ti panunutak. Vanessa! Nana Helen! Ha? Oh, apay Loretta. Anya ti mapaspasamakan ka. Vanessa, ti ama ni Mateo. Adda iti ospital. Ha? Diyos ko. Apay Loretta, anya tinapasamak ka ni Mindo. Napaltugan ni Tata Mindo. Makunak anay influensya pala ngam iti day ti Senyor Ismael. Ngamin. Iti sa magmamanupay lang alda wakaadak iti day ti alugar. Adun tinamam mo. Gusto gayam timbaga ni Tolko kanyak. Tu sumat gayam day di Dodoy. Sigun kadagiti tal kakatao dito yung lugar. Adda nang ijaya iti dakilagatad iti day di Dodoy. Tapno likidaran na day di Senyor Ismael. Iso na lang tamalas day di Dodoy. Gaputalim maban ti ama ni Vanessa. Ganda dyan. Agpada dapit musay. Nalaying lang dagiti nang imani obra iti amin. Ket napagparangda nga da napasamak nga engkwentro nga iso tinakatayan day di Senyor Ismael ken day di Dodoy. Ngem ti kinapudno na. Iso dala tinagpinnaltog. Arig na ang nagduelo da. Naimaglakit din tanay sagmakmot day di Senyor Ismael. Tano nagbiag. Ket day di lang Dodoy tinapatay na. Sigurado asyak ti madaksan. Panunutan na lakit di asyak ti nang bilin iti day di Dodoy. May Turko. Oh. Hello, Turko. Kumusta ka ditan, boss? Awan ti rumbang nga pagdanagam kanyak dito Turko. Oh, anya. Adda ka din napintas sa may padamag mo kanyak? Boss! At tayo di ospital, di amatay kay Amateo. Anya? Anya din napasamak, Turko. Kaya't ko amaamuan. Ibagam kanya, Turko. Adda tayong dito ospital, Mama Helen. Loretta, kartingan niyo. Vanessa, balasang ko. Kasayaatan siguro no agtalinaad ka pa'y laang dito'y lugan. Ha? Mama Helen? Wan nga agpaiso, Vanessa. Umana mo nga kitimbaga ni Nana Helen. Ngam apay Loretta. Mama Helen, anya ti makagapu. Vanessa, amom analami istipan na kilangan itakan kada Mateo kan Marcela. Amangan no niya ti mapasamak no makita da ka. Ha? Nasaysaya atan nga agsigurado tayo, Vanessa. Di ka agdanag. Pakaamuan da ka adagos, apaman amaamuan mi kan ni Nana Helen. No kumustan ni Tata Mindo. Agtalina ang daklaan dito'y kotse. Sa anak adum saag. Sa anak asumbrek dito ospital. Ang mga no makadlaw kitin dagiti adda dita agagayam da jay Amateo. Sapay la ko ma. Tanapuruan ti ama da jay Amateo. No napuruan da jala kay. Masigurado nga ad-addan amaragsakan ni Boss Andrew. Agrag o lagi di da jay no. Ne. Agoray ka. Ni Vanessa mat di adda iti abay da ja kotse. Sa anak laki di halpidot. Talaga ni Vanessa da jay. At tagayam dito ospital.
Kinapudno na, awan tigurak kini Vanessa. Agtungtong palaklain kininanang. Tadyak kayat niyag sakit tinagam na. Mateo? Sapel ako mata maawatan niyo tinak. Ngamno siya, awan ta niya managurak. Saan ko apanggap aliklikan ni Vanessa? Ada ni Vanessa ijay lugan. Madanakan unay apaman anaamuan na tinapasamak. Kasta ka di. Uwan gayam. Kasanuan na amon niyo. Inyawag ni Manuel. Da kayo kano tinangyag ka ni Tata Mindo dito ay. Podno dayta, Loretta. Kat, kumusta ti amam? As-asikasuin pa ilang dagiti doktor. Diyak pa mo, noan niya ti kasasaad na. Anya? Sapay la kumata makalasap ni Tata Mindo. Kastamot ti karkararag mi kininanang. Kinapudno na. Itay pa nga adda ijay chapel ti ospital ni nanang. Isugayam anapan mat ijay ni Nana Helen. Tinasayat. Mapanakpay ijayan ni Vanessa. Inak ibaga. Loretta. Mabalin ka di asyak laangan ti mapan. Ha? O sige. Ada ijay parking lot. Mapan kalatan ijay Mateo. Anya ti makit-kitam itan ditayan motor ko. Boss, saan kayo kumamasak-sakitan ni Tibaga? Anya dayta. Ibagamon. Ang sarsarita kita da Vanessa kanday kaya matay ka. Aniya? Dahil tatagpay siya, boss. Boss, inarakot ni Vanessa ni Mateo. Buisit ka, Torko. Buisit dahil siya, Torko. Ibaga na pa'y lakanyak, tinakita na. May samot asaan nga agpampanunot. No saan la makatulong kanyak kadagitir aramidak dito'y dahil siya, Torko. Ang awid ak kumay tamat lang. Ang nasken alapdak ti bagik. Nasken nga agpaligi ak amang ituloy itinaduktalak apod no agagara dahil di Senyor Ismael. Kinapudno na, Vanessa. Patpatid kereklaan ti pakinagam ko. Diyak ngamin kayat amakita ni nanang amapukpukawan iti namnama. Kayat ko ti agbalin anatibker para itiinak. Mateo. Diyak maaklon no mapukaw ko ti amak. Diyak lakit ti amo, noan niya ti maaramid ko. No saan amakalasat ni tatang itinapagtin na. Mateo. Ada kami laang dito'y agagayan mo. Ni Manuel. Ni Loretta. Kang runaan kanya. Vanessa. Isangit mo no kasapulan. Saan mo alapdan tibagim nagsangit? Ikagubak tagbalin ano tibkar para itinak. Katsapay la kuma. Tamalasat ni tatang tinapasamak kin ko na. Sapay la kuma. Tamais para ti amak iti pagkaan. Tadyayan ni Mateo. Timanawan itayan ni Vanessa. Nagsublin iti unag to ospital. Makamonitan. Dumsagak dito'y kotse kat kasaritak ni Vanessa. Ngam agpamarangak nga wanta mo. Nasken a simple aklaeng tapno saan na makadlang. Andaytan. Si kani, Ma'am Vanessa, saan ka din? Ha? Si Kati na Barbaro a driver bodyguard ni Andrew? Wan, siyak nga rod, ma'am. Anya tararamidem dito'y, Ma'am Vanessa. Apay nga taka dito'y compound to hospital. Pasensyakan. Panagkunak kat awanan ti bibiyang mo iti kaagdak dito. Di ka mapukawan iti namnama, Marcela. Agtalag ka iti Diyos. Kasta talaga tararamid, Helen.
Jak lakit di ka bailan no dadakas ama pasama kinimindo. Jak kaya't ama pukaw ti asawa. Marcela, Jak tumapakawan dagiti awanan bain a responsable iti napasama kinimindo. Saan to Apulos? apay Marcela. Amuyo ka di, no asino dagiti nang paltog ken ni Mindo. Saan, Helen? No kasta, asino nga rod ti saan mo ang mapakawan? Dayjay nga Andro. Jak mapakawan ni Andro. Ni Andro? Awanan ti sabali nga utak dagiti mapaspasamak iti lugar mi. No saan nga iso? Nang runa kat amok nga dasakit tinakam na kini Mateo nga anak mi kini Minto. Ane, Daytati ang paiso, Helen. Nasakit tinakam ni Andro kini Mateo. Gapukin ni Vanessa. Marcela, Daytati ang paiso. Iso ang mamati ak nga napakainaigan ni Andro iti napasamak. Marcela, awan ti pamanagnak. Madaman sapay laang ti investigasyon. Saan aya? Uray pa'y nga tamag na ti investigasyon. Jak lamamati ang masulbar da ito'y anapasabak iti asawa. Kasta nga minti kina-impluensya ni Andro. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naimbag kayam, tanagsubli akong dito ayan ti kotse. Loretta, among Vanessa, awan ti panagtalag ko iti kabarbaro a bodyguard ni Manong Andrew. Kas matla iti day dito doy. Kumusta iti unag? Ni Mama Helen ngay? Sinurot na ni Nana Marcela iti chapel. Nalabit nga agsarsarita da pailaan. Tsak man lamabalin asiripan ni Tata Minto. Sana bale, paimay matan dito ni Mateo. Loretta, maawatam ko mati sitwasyon. Nang runa kat kinid daw kan ni Nana Marcela, ano mabalin? Liklikan pa'y na ida. Saan ka di? Day tapay ti may sa Loretta. Apay akalata kas di ti pangadam ni Nana Marcela. Anya tinaaramid ko asaan anasayaat. Apay akala at asaan akayat ni Nana Marcela ama kisinning redak kadakwada. Kumusta ti amang anak ko? Rimwar itay ti may sa kadagiti doktor, nanang. Saan pa'y anay kat ti balay ti barugong na? Anya? Una yan. Anya matan ti kastoya na pasama. Una yan, anak ko. Nanang, agbalin tayo kumaan na tibkar. Saan tayo apailuyos iti sa amarikrik na tayo ita? Ikagkagumaak mo't anak ko. Ngam talaga ajak malapdan direk na. Nanang, Nasakit na ito yan napasama. Kasanon no. nanang, Jak maaklo na anak ko. Jak kaya tamatay ti ama. nanang. Pangaasin ko mata saan kang agsao iti kasta. Saan amatay ni tata? Ikararag tayo iti namarswa. Amalasatan na tinapasamag kinkwana. Kumusta di tantor ko? At napay lang dito'y parking lot hospital, boss. Kat ni Vanessa nga eh. Di mano na itayan, boss. Kadwa na ti kabsat mo. Kandi bakit akadwa na ti mansyon. Ningala kay Mindo. Natay ka din. Pasensya
pasensya kan, boss. Gapaya mo, no, anya ti kasasad na. Anya? Apay adi mo pala naamuan. Anya ti sirbing nga dalita. No kastamat adi mo pala naamuan no anyan ti kasasad nila kay Mindo. Boss, diyan namin mabalintag istampay iti uneg to ospital. Amangan no makadlaw ta. Alala. Basta pakamuan nak no anya ti mapaspasamak dita, Turko. Owen, boss. Boss, kaano ka nagsuple? Jak pala mo, Turko. Ngam di kag danag. Tay kagumak nga iring pas tinapanunot ko nga aramidon dito eh. Tap no makasubli akong dita. Talaga nasakit tinakam ni Marcela balasang ko. Mama Helen, Nakaro tila dingit na gapo itinapasamak ni Mindo. Kat marikrik na nga dadag iti pampabasulan na gapo itinapasamak. Isu na laang tanarigat nga ibaga. No asino pa'y tagiti pabasulan na malaksid ka ni Andro. ha? Ni Andro? Wan balasang ko. Dinakamat na ni Andro. Isu ka no ti makagapo iti kastya na pasamak ni Mindo. Mama Helen, Isu na saya atmat. Tasaan ka nagpakpakita ija ospital itay adda tayo ijay. Kamusta nga ni tatang mo, Mateo? Ay, delikado pa ilaang ti kasasaad na, Manuel. Adda iti ICU. Anya? Unay matan. Saan pa'y ana ikatibala iti barokong na? Komplikado ka nung ngamin kung nati doktor. Mateo. Diyak amuno anya ti mapasamak kin kwa na. Mateo. Patib ka rin ti pakinakam mo. Di kagdanag ta nakasagana kami at tumulong agkararag para iti panagimbag ni tatamin daw. Agyaman na, Manuel. Talaga aday tati kasapulan mi itakin ni nanang para kinitatang. Kasapulan mi ti bilag ti kararag. Mateo. Ket agyaman na. Takanayon niya adda kayo ang nakaalalay kada kami iti inak. Agyaman na kunay, Manuel. Anya, ay, naka-ICU gayam ni Mindaw. Wan nga ron. Saan pa'y laang anay katibala iti barukong na? Anya, day tati agpaisukap sa solidad. Iso anak karo ti panagdandanan ko. Marcela, apay anapasamak ti kastoy kinimindo. Diyak masungbatan day ta sa lunsod mo, Marcela. Ngam ikarik asaan na kayo abaybayan. Anda kami laang itisibay yo asang kapamilya. Da kami kadagiti kalugaran tayo. Manamnamam na ita, Marcela. Dayjay man ang tinangala iti serbisyo idi day di Dodoy. Naragsak ti loko. Amo na ngamin nga iso tinagnomar iti impaaramid na iti day di Dodoy. Malaksid na napapatay day di Dodoy. Nagbaligi pa anang pukaw iti day di Senyor Ismael. Saan ngagsigsigurado ti loko. Siyak ita ti manggudas kang kuana. Aganas ka na maplano ti amin. Iso kasayatan tinapanunot ko at pinagparang ko kadakwada. Api manawakon iti daytoy a lugar. Ngam kinapudno na. Ket adda pa ila ditoy. Kalpasan na mapaksyat ko ti awanan bayin. Ikagumato meten nga alukoyan dagiti buyot na ngagsirbi kanya. Mapasamak dayta. Isudan tong tibili amang aramid iti planok iti lugar na Manuel. Masigurado ko nagtungpal to dagita kanya. Nang runa no tapalak ida iti dakkel agatan. Nakakaasimot ni Marcela. Nalabos ti kinaladingit na iji ospital. Pudno day tananang. Kasano? Kalaat namin tikas dyan napasamak. Tirigat na ita. Awan samot yar aramidan dagiti panakabagi ti lintag. Sandan samot asulsulbaran tinapasamak. Nanang. Rumbang ko mga addan resulta ti investigasyon. Ngam awan pay laang nga aging gaita.
No siya lamay sa nanang. Jak lanam naman ang masulbar ti may papan iti napasamak. Anak ko, Ano talaga nga da pakibiyangan dagiti pan nakabagiti lintag dito lugar tayo. Nasulbar ko man dagiti imo na napasamak. Ang amsan man. Iso ajak lanam naman nga da nasayat ang mapasamak itagon daw. Vanessa, amok ang maladingitan ka. Iso ang naunag ti pampanunutan. Loretta, Kat, amok mat amay sa tikabsat ko kadagiti makagapo. No apay akas ti mapaspasamak ita. Anya ti kayat mo nga aramida, Vanessa? Loretta, jak kayat ama iraman ka iti daytoy. Aging kat mabalin, jak kayat nga ginura kayo ka ni Andrew. Dakkelan apagyamanak ti kaddam iti sibay ko amang patpatibkar kanyak. Agayam ta, Vanessa. Among matay ta. Loretta, Kat among mat nga oray no agkabsat kami ka ni Manong Andrew. Jak kanunungan dagiti saan anasayaat nga aramid na. Nanay, tinasayaan. Agawit kayo, pay. Tapno makainan na kayo. Siyak pa'y laang ti mag-ammo dito ospital. saan anak ko? Jak panawan ti ama. Ngam, nanang, nagpatnag nga awan ti inanayo. Ang mga niya ti mapasamak kada kayo. Di nakpagdanagan, Mateo. Kabawlak. Basta jak panawan ti ama, anak ko. Ay, kaya't mo kadya si kamot tagsakit, nanang. Anya laangin ti kunaan ni tatang. Apaman niyag subling ti puot na. No adan tumot ng sakit mo. Mateo, anak. Kabawlak ti bangit. Di nakpagdanagan. Ti kayat ko. Addaak iti sibay ti amam apaman nga agsubli ti puot na. Ay, Iso adin ako mapagawitan. Bay anak nga agtalinaed dito ospital. Tabantayak ti amam. Anya tima ko namin ti plano, doktor ko. Boss, kasayadan siguro no kaya kita. Total, awan ti parikot ito eh. Umay kakatuan amang isayang kat iti planam. Kaslawan ti panagtalak mo kanya, doktor ko. Kabailak nga ipatungpal ti plano. Boss, takil ti panagtalag ko ka. Yung kasayatan mo't lang sigurado ta. Sa nabali, tanauli magtito eh. Amati at ngawan ti tagas nga ramiton dagiti agindag tito eh. Gapok iti ka, dadala kay minto iti ospital. Doktor ko, Boys, pangasim. Dak kayat nga dadaga sa mapasamak ka. Iso nga umanugot ka uman. Itulok mo nga umayak kita. Sakpay nga ipatungpal mo ti planam. sige. Agbiyahe ka nga rod itamat lang. Umay ka dito yan. Panagkunak. Saan mo pailang apilitan, Vanessa? Mama Helen, Itikas jay ang mapaspasaran ita da Marcela. Amang ano niya ti mapasamak. Amang ano maibawing pay kan katipungtot na. Kasayaatan no aramatan pailaang ti cellphone. Teksam ni Mateo. Uno awagam no iso. Hanggang saan ka pailang agpakpakita ijay. sige, Mama Helen. Kasta nga rod ti aramidak. Jak kayat anak karkaro ado makkel ti parikot ko. Maipapan iti kayat danana Marcela, apan ang liklik ko kadakwada. Kasayaatan dayta. Sana bali tanapan mutten ijay ni Loretta. Sigurado nga umawag adagos dayjay. Apaman amaamuan na no kumusta ni Kamindo ija ospital. At damot punto nito ko. Isa wa kasayatan no urayak ang makasangpet dito eh. Sakbay nga ipatungpal ko ti plano. Nasayat mo't kit dingag pa'y sunod da kadwa. Tapno ad da katulungak no bilang tadda mapasamak nga aberya. Sa nabale, tas magmamanumot lang nga oras ti urayak. At danton ni Torko.
Isuayuray ko lang na sumangpot ni Torko ditoy. Tada kami adwa ti mangipatungpal iti napanunot ko apil. Ang mga nanya ti mapasamak ka ni Nana Marcela no kasta, Mateo. Isungarod ako ngagawid ko mapailaan. Nyam din na kayat. Kayat na kanutag tali na dito ospital. Mateo? Loretta, panawan ka dito ya. Mapanak la ije parmasi dito ospital. At ngamin naskin ang magata nga agas ket. Mabit lang ha. Sige lang, Mateo. Dinakpagdanagan. Diyos ko. Sapay la kumata sumaya at magdanti ka sa saad ni Tata Mindo. Sapay la kuma. Tamalasat na tinapasamak kan kwa na. Ngamin, kaasim at... ha? Ne? Aday tagaya man ni Nana Marcela. Naibag nga orasyon, Nana Marcela. Anya ter aramidam ditoy. Saan da ka kasapulan ditoy, Loretta? Nana Marcela? Nangagmuti bagak, Loretta. Saan da ka kasapulan dito ospital? Isa pang maasim. Pumanaw kan bayat amalapdak pa'y tibagit. Nana Marcela, Pangaasim kuma, Loretta. Di mun urayan ang makaaramidak pa'y iti may kaniwas. Pumanaw kan sakbay ang makaisawang ak iti saan mo ang magustuhan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagatang konti agas sa kasapulan. Agsubli ako dito nagtospital. Nasken ang maipan ko adagos dito. Ha? Ni Loretta mo dito rumor ito ospital. Loretta? Mateo. Ha? Apa ya kasta tilangan? Anya tinapasama? Ha? Loretta, anya tinapasama? Apa yang sangit kamatan? Awan, Mateo. Sige, mapanakon. Mabit lang, Loretta. Mabit lang. Mateo. Ibagam kanyak na niya tinapasamak. Saan akas na tijar mo na awan tidakas ang napasamak? Pangaasim ko ma, Loretta. Ibagam kanyak na niya tinapasamak. Tapno amok no anya taramida. Itay pa di ka makaid na balasan ko. Padpadaanam tiya awag kan ka ni Loretta. Jack ilibak, Mama Helen. Kaya't ko amaamuan noan yan ti mapaspasamak iji ospital. Vanessa, di kagdanag. Amangan lumadamdamalaan. Umawagan tay chay. Mama Helen. Amok amadanagan ka unay. Kat maawatak day ta. Ngam panagkunak, saan arumbang nga ipamaysam ti atensyon mo iti panagdandanag mo. Jack namin maliklikan. Nang runakat. Kat, anya? Apa di mo ituloy ti kayat mo nga iba ka? Awan, Mama Helen. Lipata mo day jay. Agyaman nagnanang. Tay manugot kang agsarita ta dito chapel to hospital. Anya nga minti ibagam kanyak, Mateo. Apeng inawis nak dito eh. Apaman ana itod mo iti nurse ti impagatang dangaagas. Nanang, apay mo't apinapat... Pangaasim, Mateo. Saan mo nga ituloy nga ibagatita? Diyak kaya't apagsaritaan. Nanang, Uray italaang adelikado pa ilaang ti kasasaad ti amam. Pangaasim ta ipangag mo kumadagiti kayat ko amapasamak. anya? Amin nga da pa kainaigan ti asino man amakagapo iti napasamak iti amam. Diyak kaya't amak kita. Nanang, Nalawag ka di dayta, anak ko. ngam nanang, makipag... Nalawag ka di ti imbagak, Mateo. Oro-orayak ti sungbat mo, Mateo.
Nalawag ka di. Uwan, nanang. Nasaya at nukastan. Agyaman na, anak ko. Naisagaan akong dagiti makan nga imutam iti isasarong karmo iti ospital, anak ko. Agyaman ak nanang. Sigurado ka sa pulan da Mateo dagito. Magastusan da ngamin. No pasit aginatang ti kanan di ospital. Sigurado da ita, Manuel. Kasano nga rod nanang? Mapana ka? Sige, agannad ka, anak ko. Nanang. Sana balit sana ka marigata na mapan ijay. Tato ti maluganan at tricycle na mapan ijay ospital. Pudno da ita. Makaamukan amang ibagak ni Marcela nga adaas asikaswag, anak ko. Iso asa anak ang makapan ita iji ospital. Itatada kantor ko. Nasken ang matungpalan ti plano. Wan, boss. Katagyaman na. Taimanugot ka, iti singasing ko akadoen ka iti panggap mo. Naamiris ko at dapuntom iti singasing mo. Iso ngay manugot aktor ko. Boss, bilibak mit kan ka. Nanusam tag na iti daytoy ang nagbasit asilid. Apapaabangan da iti daytoy lugar. Apay adito iti pagnanaydan, boss, ha? Turko, saan adito iti sigod ngayan ko? Ha? Agnanagdang iti kang runaan a hotel iti daytoy a lugar. Apay nga rod adito iti address nga intagno kanya, boss. Imakarak lang ditoy, idi pinagparang ko kadagiti na amok iti daytoy a lugar, apay manawakon. Anya? Reta di agpwesto. Ngimkit di. Masikuran ako niti may sapay lang aldaw a kaaddak ditoy. Iso akayat kon ama iring pas adagos ti panggap ko. Sige, boss. Ibagam kanya kita. Nung anya tinabukil mo a plano. Kalpasan na. Ipatong paltan. Adagos. Apay nga inaramid ni Nana Marcela ti kasta. Diyak matam mo, Vanessa. Diyak ka mo no apay. Nagsakit tinakam ko. Ngam awan tinaaramidak no di tipinmanaw. Amo ka din ni Mateo da ita napasamak. Diyak la kuman ibagakan ko na. Ngam idi pumanaw akon ija ospital. Nagsabat kami. Kapilitan nga imbagak ta jakmat na ilimod kan kwa na ti panagsangit ko. Idi damo. Siyak ti kayat ni Nana Marcela alumiklik kadakwada. Ngam ita, karaman ka pa yan. Vanessa? Panagkunak. Ti atap na ani Andrew ti makagapo. No apay anapasamak ti kasjay ka ni Tata Mindo ti rason. Ha? Di mat imbaga na amis mo ka ni Mama Helen? Ni Andrew ti pabasulon na itinapasamak ka ni Tata Mindo. Iso a panagkunak kat day ti rason, Loretta. Tay jay ti ibagbagakan ka atao, Torko. Boss, duwala ang timpatigay na. Sigun iti panang palpaliw ko kun kuana. Talaga laad dua akanayon ti kakuyog na. Uray sa dino ti papanan na. Duwala ang ti kanayon na kadwa na. Kasta gayam, ah. Torko, kabalan ta kadingay patungpal ti plano. Apay kit dinasaan, boss. Kasta ti kayat ko kun ka, Torko. Kanayon ka a positibo. Rumbang lang, boss. Tapno ka na yun abaligitan niya man na plano. Saan ka di? Gusto ka? Oh, agtignay ka nga ro din. Ha? Boss. Apay kita nagtikas ta. Agtignay kan kunak. Nasken atira emon tapno malpasan. Boss, nalipatan sa matan. Kaitudtudumlaing kanyak ti target ta. Diyak payaan mo, titag dumaaganwat na. Iso ama balin ka di. Uray ikan naglangit ti may sangal daw. Ikarik, maadal kon ti amin may papankin ko na. Kat may patungpal kon ti kayat mo at pasama. Nay, si kamot gayam, Helen.
Umay ka, sumrek ka. Agyaman na agsulidad. Ala, agtugaw ka, Helen. Agyaman nakmanan. Anya ti kayat mo nga isaganak para ken ka. Ay nasaanan, di kan agtaktak. Awan anyaman na. Kan may sanab sugak pay, iso di kan agtaktak. Ala, sikat makaam mo. Anya ti gagaram. Patsyak ana patag ti gagaram, iso nga imay ka. Agpay suday ta solidad. Iso adumngag ka. Jakmat ayunan tikas jengar aramidan ni Nanang. Among dayta, Manuel. Maawatak Mateo. Ang man niya nga rod nga eh. Narigat mo't ano to ngaram kit din ni Nana Marcela. Amangan na kumaro pa iti amin. Nangruna kat saan pa ilaan na talagad ti kasasad ni Tata Mindaw. Dayta nga rod ti pampanunutat. Manuel, jak kayat nga dadaga sa mapasama kiti inak. Ay way, makain-ina nakadimot lang ni Nana Marcela dito ospital. Wen, ngam amok asaan nga omdas ti panaginanana ditoy. Nukas ta nga rod, bay amlatan. Ammo tayo amin no kasano ti panangipatag na iti amam. Iso adi na mapanawan dito ospital. Oy, Manuel. Iso ati may singasing ko. Kasayatan no sikat aginana no adagundaway mo. Narigat namin nagkidkidan kayo latan nga dito ospital. Talaga kastamat lang ti panggap ko, Manuel. Siyak lang yun ti mga sikaso iti daduma pa akasapulan iti panaka-ospital ni Tatang. Iti kasta, awan ti masayang aga nito. Panagkunak, Helen. Kasayaatan, no ilawlawag mo kadakwada. No apay akas di ita ni Marcela. Saan asinsinan ti pagdaldalanan na ita? Maawatak dayta solidad. Maasya naklaan kadakwada. Nangruna ka ni Vanessa. Maawatan mo't siguro no apay. Wen, Helen. Uray no di munda kamatan. Amuklatan no apay. Ay, siyak ti apektado iti mapaspasamak. Mapampanunod ko pa ikitin nga ibagatag paiso. Adakan ka dayta, Helen. Awan mo't tidakas na. No bilang ta ibagamon ti agpaiso ka ni Vanessa kat. Karbangam dayta. Ay, solidad. Kan awan mo ti rason. Tapno ilimod mo pa'y ti ammom. Saan ka di? Sa bagay, ang agurayak iti napinta sa gundaway solidad. Iti kasta, maibagak iti nasaya at ti amin. Anyang itor ko. Umdas mo't siguro ti gundaway apanangadal mo iti amin. Wen, boss. Umtasin na talaga. Masaya at nga rod no kasta. Kaya't kung aminan ti agsubli di lugar tayo. Di kag danag, boss. Matungpal na ita. Mabiitan. Sigurat kung asaan ka nga agmintis, tor ko. Amumat no kasano kapatag da ito nga aramiden ta. Wen ka di, boss. Alang nga rodan. Nasken nga ipatungpal mo ti amin. Iti kasta. Mairing pasmatan ti makagapo. No apay nga tata dito. Naggapo kayo ka di ospital, Mama Helen? Saan balasang ko? Napanakijayan ni Solidad. At ang amin nagsaritaan mi. Kasta ka di? Wen balasang ko ngam di kag tanag. Mamati aka sumaya at ti kasasaad ni Mindo iti ospital. Sapay la kumatakas ta, Mama Helen. Kaya't mo kadit akuyugan ka iti ospital, Vanessa. Ha? Ang saan ka ngagpakpakita ka ni Marcela. Taamangan no pabainan na kamat akasi tinapasamak ka ni Loretta. Kasi tinakunak kan ka, Vanessa. Awatan tayo laang nanti mapaspasamak ita. Ikan tayo iti gundaway ni Marcela. Tapno maameris na asaan arumbang dar aramidan na. Apay nga minakalata nagbaliнаkas dyan ni Nana Marcela, Mama Helen. Vanessa, balasang ko. Namin anon nga imbagakan ka no anya ti posible arason.
No ulit-ulit nga ibagakan ka, si kamot laang ti masakitan. Iso asaan ta ko man na pagsaritaan day ta. Ti kasayaatan nga ramidan ta, agkararag ta, para itinadaras a panagimpag ni Minto. May saganam ka din amin nakasapulan, Turko. Wen, boss. Arigladon ti amin. Isukat ti ka kumagdanag. Apaman ang mapapatay mo na diyata. Sigurado ang nalakan tulangan ang maguyugoy ko nagiti buyot na ako mapapagkanyan. Mas tawak iti dayta, boss. Apay asaan adag iti kakaduwak ti aramatem no adda ti kayat mong aramidan. Sikamot, Turko. Saan mo kayo tikasta? Ngayong kasayatan mo't lang no sabali a grupo ti aramatek. Tibilinag. Itikasta. Awan ti rumso aparingon. Boss, dito yan, ti pangiparadaki ti lugan. Sigurado ka dito. Medyo adayo pa dito iti pangipatong palam iti plano Boss, sayatan mo't laeng ti kastoy. Adayo ti ayan ti lugan tapno saan amadlaw ti anyaman na panggat. Sabagay. Kasano nga ron, boss? Panawan ka dito. Saklatan. Saan, Turko? Sumuro takmet. Kayat ko amay matangan ti amin. Ha? Ngam, boss, delikado da ito Amang ano adda makasipot kanyak ti aramidan. Nalawag ti imbagakan ka saan ka di. Sumuro ta. Kayat ko amay matangan ti amin. Boss. Ala, nagtignay tan. Itikasta. May patungpaltan ti amin. Ket makasublitan ije lugar tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Agpada ta nga awan basol na, Vanessa. Iso akasayatan siguro no saan ta nga isukot ti sigudan a kinasingag ta kadakwada. Loretta, nangrunakan ka. Ngamin, awan mo ti pakainaigam ka ni Manong Andrew? No siyak siguro, mabalin. Takabsat ko mismo ni Manong Andrew. Angam no siga, anya kumangay ti pakainaigam kan kuana. Diyak kayat atog ngaran ti kayat ni Nana Marcela. Nangrunakat kas jay ti pagdaldalanan da ita. Vanessa? Iso pa nagkunak. Urayak latan ti kanito asumaya at ti kasasaad ni Tata Mindo. Kalpasan na. Di tanton ang makisarita kanina na Marcela. Sa bagay. Amang ano na punas ton ti anyaman asakit tinakam ni Nana Marcela no naimbag ton ni Tata Mindo. Kasta tinamnama at Loretta. Kat sapay lakuma ta sa anak ama paay. Tay giant ti target tator ko. Nakatakter iti tirasa ti nakalabalay na. Nalawaga makitak babayan iti larga vista. Wen, boss. Makitak mat babaan iti telescopic rifle ko. Sigurado mo iti nagbaitan nagiti mata na ti mapuntam. Tapno sigurado. Matungpal, boss. Sigurado da ito ngayon. Tulas itambay takatao. Mas sigurado kasaanan ang makalisipay. Sigurado da ito, boss. Tira ikon. Naudatalan ang kakaribusan dagiti tao na. Boss, oh my God. Nasken na pumanaw tan iti detalogan. Nasken na makasublitan ni Jayanti ng panawan ta iti lugan. Kartingan, boss! Talaga ka di mo kayat timangan, Nanang? Sa anak ang isin, Mateo. Ngam, Nanang, anya laangin ti pamigsamay no kanayon ka akasta. Amangan man niya ti mapasamakan ka. Di na ko mapagtanagan, Mateo. Basta agtungtungpal ka iti ibagbagang. Sigurado nga agbalinak anatalgan. Awan tidakas ang mapasama kanya. Nanang, Basta ti kayat ko, anak ko. Agimbag ti amam.
Maikat ko man ti balay iti bagina. Kat agsublin ti puot na. Nanang, agbalin tayo kumaanatib ka. Nang ro natako na ti Saan? Diyak kaya't nga agsao ka iti kasta, Mateo. Nanang, Diyak lakit di itulog nga dadakas ama pasabak iti amam. Diyak kaya't ama pukaw ko ti amam. Saan anak ko? Di ka manan makaidna, Manuel. Pampanunutom ka di manan ti kasasaan ti ama ti gayem mo. Saan ka malikli ka na panunutan dahi tananang? Masyana ka talaga kadamatayo. Anak ko, kararaglaang ti mabalin tayo nga itulong kadakwada ita. Nang runa kat awan mo ti mabalinan tayo. Nanang, Naimbag ko ma, no adda tayo iti puder ta iso. Makunak nga da maaramidan tayo. Ngamawan tayo iti puder, anak ko. Iso nga awan apulos ti mabalinan tayo. Maipapan iti napasamak. ti pampanunutak nanang. Naigagara nga ta, dagiti nangag tayo idi akanal boom. Tapno agparang lang anayaw awan na balat at sinagrap ni Tata Mindaw. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Mampanunutak namin. No nayaw awan ko maabala tinaitamakan ko na. Apay nga iti barukong tinapuntahan. Ha? Iso pa nagkunak. Naigagara tinapasamak nanang. Kasta ti atap ko. Pangasim, Loretta, Saan mo kumaabaybay anti kayam mo? Saan to ang mapasamak dayta, Nana Helen? Igarik. Oh, agyam anak. Naimbaglakit din ta kanayon nga da ka iti sibay ti kayam mo balasang ko. Iti kaano man, Nana. Jack tupulos baybayan ni Vanessa. Da kami tinakuykuyog manipod ubing kami. Natibkaran ti pundasyon ti panaggayami. Saanan abasta marpuog ti uray anya akita ti pannubo. Ay, Loretta. Iso nga uray kabsat ko ni Manong Andrew. Ad-adda nga isakit ko ni Vanessa, Nana Helen. Dayta ti agpaiso. Abe, nagpartak ti panagpataray mo itilugan to. Anya ti mapaspasamakan ka. Boss, ang damang susurot ka na ta. Ah, Diyos kay. Uy, nagpaisa. Sino da kita? Diyak ka mo, boss. Ngam posible adag iti tao ti pinapatay ta. Kasano ang nasurutan data? Diyak pa yan mo, boss. Basta tinapatay kita, kat makadayo ta. Saan arumbang ang makamatan na ta? Heh, isungag plastar ka na yung bag, boss. Kumpad ka na yung bag. Tapos yung kong tilugan. Diyak itulok ang makamatan na ta, boss. Sana po, boss. Awan sa mo ti tao dito'y balayo, Loretta. Talaga nga awan, Vanessa. Awan nga min ijay garahi tilugan nga aramatan jay kabarbaro aburangan ang makanlawan ni Manong Andrew. Sa dino ti naggapuan day ka barbaro ang makanawan ni Manong mo. Diyak ka mo. Nasang putaklangan ida ka ni Manong dito'y balay iti na minsan apa nagawid ko. Oh, apay anak sanay ka iti naunan. Malagip ko lang amin jay sigod ang makanawan ni Manong mo. Day di dudoy. Jay kadwa day di papaan na papatay. Vanessa, Kadwa mat lang at ati kabarbaro a bodyguard ni Andrew day di dudoy. day tati Jack amo, Vanessa. Uray nga min nagdamagak kat saan mat lang nga agsaon ni Manong. Di nan tumatla ibaga no anya dagpaiso. Isa Jack masungbatan day ta. Uwan kayam. Anya ti gagaraan ta dito balayo. Apa niya yung kuyog nak ditoy. Gondawayan tati kaawan dito iti kabsat ko. Agsukain ta iti pan naka-opisina na. Baran no adda maduktalan ta. Ikis mo ti taray tilugan to ko. Lumayaw awan ta dagiti mangkamkamat ka data.
Aglayon tan adagos nga agsubli di lugar tayo. Ngayon, boss, kasanon ti planom? Kung nagmanno kayat mo ang lukuyan dagiti tao di pinapatay ta. Maliwak tulangin nga patungpal tayo. Pabuungon ti sarning iti malikod ang tilugan. Basta kumpet ka na yung bagboss. Itudo kong titaray tilugan tam na! Adda ak manen, Marcela. Sapay la kumata di mo tagidaksen ti kaadak. Helen, Daytoy laeng ti amok apang suportaken ka iti daytoy agundaway. Kada kayo ken ni Mateo nga anak mo. Juan, maawatak, Helen. Okat, kumusta ni Mindo? Kaspay laeng iti sigod. Awan pay laeng tinagbaliwan na. Ay, anyan, Marcela. Makapaladingit dayta adamag. Helen, Ni Mateo, sa dino ti ayan na. adanas kan nga alaan na ijay balay. Nagawid biit. Kasta ka di. Juan, nga magsublimat laeng no madamdama. Ako yung tanyag agsubli di ospital, Mateo. Nagranata mo't langin, kapoy ti panagawid mo. Mapan ka kadimot, Ijay. Wal, sarungkaran kayo kumangarod, Ijay. Manuel, kasayaatan siguro nagbantay kayo laangan ana impag di ti lugar tayo. Ah, apay, Mateo. Naulimok mo ti lugar tayo. Ay, sa bali nga mintag parparik na kanyak. Anya? Day tatag paiso. Iso a kasayaatan no agbalin kayo ana alibtak ditoy. Narikatan. Ang mga no adakit di saan tayo nga amo ang mapasawag. O anya, Vanessa? Ada nakita? Awan na, Floreta. Puro matresibo dagiti ada dito eh. Uray siya nga rod. Awan ti nasukainak. Awan ti makitak nga uray anya a dokumento. A posible apakaduktalan ta kuma nga adda ilamlamang ni Manong Andrew. Amangan mo't pasan adito iti pangilamlamangan na. Ha? Adda ka di pa'y amom asabali, a posible anang ilammangan na kadagiti agkakapatag a dokumento nga an na dan na? Awan matan, Vanessa. Dito'y laeng ti amo. Oh, apay nga insabdang mo dito itilugan. Boss, katingam. Alain ta amin ang mabalin ang pakailasinan da iti akin kukwet iti alugan. Ah, apay turko. Boss, idispatsyatan da iti alugan. Nasken ang maala ta amin ang pagilasinan. Tapno saan danto ang maduktalan ako kon daytoy. Saan na masapol? Ha? Saan ko ako daytoy? Karnap daytoy alugan, ana pabarulaeng turko. Iso asaan na madlaw. Anya? Daytoy tiag paiso. Nukas tangar, boss. Dumsaagan. Tay itinag kon daytoy dita diraas. Kati nga, boss. Mapitlayan ko sa. Pagandarak matlaan tayo logan. Tayo turong kon dita diraas. Huwag matanob. Ayos ka lang! Boss! Okay, boss. Okay kan. Pumanaw tan dito. Agsuplitan na di probinsya yun. Napanan niyo ka ni Loretta, balasang ko. Ijay balayda, Mama Helen. Naimpagtasan kayo ang nagrara na ijay iti bodyguard ni Andrew. Awan ijay, Mama Helen. Saan mi nga mo sa dino tinapanan na? Anya? Day tatet paiso. Kat amuyo. Nagsukain kami ijay. Anya? Ay, por Diyos kayo, adwa. Anya ka din ter aramiden niyo. Agsapsapol kami ngamin iti mabalin mi nga aramaten kontra ka ni Andrew, Mama Helen. Kasalon no naabutan no naaktuan na kayo ni Andrew. Amang ano anya ti inaramid na kada kayo. Iso ano maminsan. Agtanang kayo ken ni Loretta. Akin lugan iti daytoy turko. Boss, sakpay ngay mayak iti ayan nyo. Talaga ang nagsagana akon. Tapno at dabak aplan anak ko na. Biliba ka talaga kan ka.
Mapangnamnaman ka, Torko. Kung nagtumot ngamin kan ka, boss, saan kanto Apolos amapay kanya? Nasayat no kasta. Ay, nas ka na makasublitan ijay lugar tayo. Ado tinasken nga si kaswok ijay. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.